Madam, misie, bonswar. Anou al get bann tit. Desizion pou fer to direkter vinn 4,5% par an inn pran an tout lindepandans par Labank Moris. Repons Premie Minis a PNQ, lider lopozision dan Parlman. Speaker Lasanble Nasional inn anonse ki Kreol Morisien pou fer so lantre dan Parlman. Selon enn letid Liniversite Moris, 84% bann mo dan diksioner Kreol Morisien pou akseptab. Eski nou pou gagn lapli biento? Premie sik gro lapli pe forme avek retar. Plis detay dan sa zournal la. Nou gagn sege kan sega zwenn rege. Azordi 21 fevriye, nou pe selebre lamizik la. Nou pou rann omaz a bann ki'nn promouvwar sa stil lamizik la dan sa zournal la. Nouvel deor pe fer reynion G20 dan Lafrik disid. Dan diskour ouvertir, Prezidan Ramaphosa inn koz lor linportans drwa internasional ki inportan pou rezoud bann problem mondial. Me dabor, Premie Minis indien Narendra Modi pou invite loner pou fet nasional le 12 mars. Moris pou fet so 57 an depi so aksesion o stati de pei indepandan. Sa anons la ti fer par Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan Lasanble Nasional. Li dir ki se enn privilez pou resevwar sef gouvernman indien. In the context of the celebrations of the 57th anniversary of the independence of our country, I have great pleasure to inform the House that following my invitation, His Excellency Shri Narendra Modi, Prime Minister of India, has kindly agreed Let Prime Minister As I said, His Excellency Shri Narendra Modi, the Prime Minister of India, has kindly agreed to be the guest of honour for our National Day celebrations. It is indeed a singular privilege for our country to host such a distinguished personality who is doing us this honour in spite of his very tight schedule and in spite of his recent visits to Paris and the United States. He has agreed to be here as our special guest. The visit of Shri Modi is a testimony of the close relations between our two nations. Thank you, Madam Speaker. E Komite Politik Moneter Labank Moris inn deza evalie linpak lor bann diferan sekter lekonomi desizion pou refiz to direkter a 4,5% par an, enn desizion ki'nn pran an tout indepandans ek san okenn inzerans. Se repons Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan Lasanble Nasional azordi vandredi a PNQ, lider lopozision. Premie Minis inn koz lor bann diferan mezir ki'nn pran par nouvo direksion Labank Moris, ki pe koumans port so frwi deza avek apresiasion roupi par rapor a dolar ek ero. Honourable Leader of the Opposition. Lor PNQ lider lopozision, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam inn dir ki indepandans Labank Moris finn restore e ki Komite Politik Moneter finn pran so desizion san okenn inzerans. First of all, let me stress to the Leader of the Opposition that we have restored the independence of the Bank of Mauritius. I am informed that the Monetary Policy Committee had already weighed the impact of its policy decision on the various stakeholders and chosen to act in the best interest of the economy. This is in line, Madam Speaker, with the statutory requirement for the MPC to formulate and determine monetary policy in order to maintain, one, they have to maintain, this is objective, price stability, and taking into account that they must balance the economic development of Mauritius. I would also like to quote section 55(3) of the Bank of Mauritius Act, which emphasizes the independence of the Monetary Policy Committee and states that, and I quote, "In the discharge of its functions, the committee shall not be subject to the direction or control of any other person or authority." We, in this government, take this commitment very seriously and believe in the independence of the central bank because it is for the benefit of the economy and society at large. Lider lopozision, Joe Lesjongard, finn poz plizier kestion siplemanter. The Bank of England, the Reserve Bank of India, the European Central Bank, the Bank of Sweden, all those banks that I have mentioned, they have decided to cut down the key rate. Doesn't government believe that it would have been wiser in those time of global uncertainties to maintain the same repo rate? Leader of the Opposition is comparing now economy of Mauritius, which has been bankrupted, with other economies which have taken the measures that they had to take. This is different. Premie Minis inn reponn ki bann desizion ti bizin pran pou kontrol inflasion ek aret depresiasion laroupi e ki a long term tou dimoun pou benefisie. Langaz kreol morisien pou rant dan parlman ek pou konsidere kom egal avek angle ek franse, se deklarasion Speaker Lasanble Nasional, Shireen Ameerudee-Sifra, ki ti invite doner dan enn workshop ki ti organize par Liniversite de Maurice ek Creole Speaking Union. 84 poursan bann mo an kreol zot akseptab dan parlman. Azordi se lazourne mondial de la lang maternel. Christelle Lebras. Deskriptif, informatif. Lalang maternel a loner an sa vandredi 21 fevriye. Sa lane, selebrasion la, li artikil otour promosion demokrasi, institision ek lakse kreol Repiblik Moris. Gras a proze la, mo'nn aprann konstitision, mo'nn aprann linportans konstitision. Liniversite Moris, an kolaborasion avek Creole Speaking Union, fer bann proze depi 5 an, parmi enn komite ki okip bann mo an kreol morisien ki akseptab dan parlman. Nou'nn analiz plis ki 17 600 lantre depi diksioner morisien, e ladan nou'nn trouve ki 83,9 poursan, donk preske 84 poursan, li totalman adapte dan kontex parlman, me osi dan kontex institision dan enn fason zeneral. Lokazion pou Speaker Lasanble Nasional, Shireen Aumeerudee-Zifra, anonse ki kreol morisien pou introdwir dan parlman biento e ki li pou konsidere parey kouma franse ek angle. Le kreol bizin rant dan parlman. Me pou ki nou finaliz sa proze la, ena kelke etap ankor. Sa lang maternel la, nou le ki li gagn so zis plas dan sa milie miltiling. Nou pou koz enn kreol ase sofistike, de manier ordone e kler. Junior Minister bann Zafer Etranzer Rajen Narsinghen finn komant lor tradiksion konstitision ki realize par Liniversite Moris. Li inportan ki nou koz demokrati, institutional democracy, ki enn de bann fason pou nou kapav vreman demokratiz ledikasion, ki dimoun servi kreol. Nou bizin reget li enn lot ley pou donn li tou so bann tous legal. Prezidan Creole Speaking Union, Profeser Arnaud Carpooran, finn koz enn gran pa ki finn fransir azordi an sa lazourne internasional lalang maternel. Ki enn santiman ki seki nou pe fer, nou pe fer enn zafer ki korek pou pei la. E li enn mesaz osi pou bann zenes, pou bann zelev ki la, pou konpran ki sa zafer ki nou apel nation building la, li enn prosesis ki kontinielman an mars e ki dimann koudme tou dimoun. E lang maternel enn popilasion fer parti sa lidantite la. Pandan sa seremoni la, finn osi remet enn kopi tradiksion konstitision a bann invite. Ti ena osi proze resers lor transkripsion ek enn video lor konstitision Moris an kreol morisien par bann etidian liniversite ki finn prezante a bann lasistans. Lartik 1 ek 2 koz lor leta Repiblik Moris e kouma konstitision lao tou bann lezot lalwa. E zisteman, MBC pe propoz diskour program gouvernman kreol, ou pou gagn sa podcast la lor sit web mbcradio.tv. Program gouvernmantal 2025-2029. Enn pon ver lavenir. Diskour prononse par Prezidan Repiblik Moris, vandredi 24 zanvie 2025. Diskour ki finn tradir an kreol. Madam Speaker, onorab manb Lasanble, mo ena plezir akeyir zot pou prezantasion program gouvernmantal dan kad 8em Lasanble Nasional. Bann lang ena zot linportans, se sou sa tem la ki azordi nou pe selebre Lazourne Internasional Lang Maternel, enn lokazion pou reafirm linportans diversite lingwistik ek miltilingwism pou promouvwar dignite, lape ek konpreansion. Moris avek so koexistans kreol ek Bhojpuri, li bien ris lingwistikman. Sa de lang la, zot konsidere kom bann lang maternel par boukou bann Morisien. Selon bann parol de Nelson Mandela, si ou koz a enn dimoun dan so langaz ki li konpran, ou tous so lespri. Me si ou koz dan so langaz, ou tous so leker. दादा बुलाए त को चाहिँ बोले, आव बेटा, बैठ बेटा, खैब बेटा, खैल। Sa 21 fevriye la, se lokazion selebre bann lang ki inir bann Morisien, plis partikilierman kreol morisien ek lang Bhojpuri. Enn demi zourne de refleksion otour tem Bhojpuri, The Way Forward. Linisiativ revien a Departman de Bhojpuri Folklore and Oral Traditions. Nou trouve ki bizin amenn Bhojpuri ver bann zenn osi. E la, nou kree bann kour, bann modil ki nou ansegne o nivo diplom, ki nou ansegne o nivo degre, e mem dan bann kour kouma Mauritian Studies, nou ena Bhojpuri Studies. Parlmanter Raviraj Beechook finn swet miz an plas enn sant kiltirel pou promosion lang ek kiltir Bhojpuri. Nou ena tor si nou panse le kreol li an opozision avek le Bhojpuri, oubien le Bhojpuri li an opozision avek le kreol. Le de emann de de tradision diferan, de zorizinn totalman diferan, me le de apartenir a lil Moris e mo panse le de kapav bizin koexiste e le de bizin ena le mem mwayin pou et promi, dabor o nivo akademik, o nivo edikasionel, me osi an term dan le media. Enn long parkour dan lalit pou promosion lang Bhojpuri, Dokter Sarita Boodhoo swet plis vizibilite pou sa lang la. Bhojpuri, li'nn ariv bien lwin. Nou finn kontigne milite pou ki li gagn so plas dan kirsis skoler e biento, mo panse ki li pou rant dan kirsis skoler. MBC kontribie grandman a propagasion bann lang e kiltir dan Moris. Zordi, MBC, sel platform ki ena a Moris, ki nou fer bann difizion, bann lemision an lang Bhojpuri. E nou ena boukou bann program dedie a Bhojpuri. E sa, se pou ankouraz bann zenn sirtou. Kreol morisien ek lang Bhojpuri, zot finn koexiste ek zot finn fer prev de linite dan diversite dan nou lasosiete morisienn. Eski nou pou gagn lapli biento? Petet akoz bann premie sikl mousson an aksion, sa pe ariv an retar, se sanzman klimatik ki pe fer sa, sa inn fer nou gagn enn bes dan nou pliviometri dan Moris, ena enn bes de 8 poursan depi 1950. Sa bann zimaz la, se bann temwin lapli ki bien rar, bann rezervwar ki pe sek. Dan sa bann rezion la, pandan sa period lane la, pliviometri li avwazinn 400 milimet. Or, dan Mare aux Vacoas, defisit pou mwa fevriye, li signifikatif. Nou ena enn defisit, mo panse enn rekor depi 1904, enn defisit dan larezion isi de lord de 332 milimet pou le mwa de fevriye, ki est catastrophique. Savedir ki sa trwa mwa, desam, zanvie, fevriye la, inn perdi. Res zis trwa mwa ankor dan sa period de pliviometri, kot nou sipoze gagn enpe lapli pou ranpli nou bann rezervwar, nou rezerv, pou ki nou kapav tini ziska desam 2025, zanvie 2026. Pou konpran sa mank lapli la, bizin get pli larz, ziska dan basin Losean Indien, la kot bann serser finn idantifie ena anviron 5 an enn fenomenn ki apel dipol. Ena bann mas dlo sod ou dlo frwad ki akimile dan laparti est di basin ou laparti wes di basin, est di basin kote Ostrali, wes di basin dan nou rezion, ki fer ki nou ena lapli ou nou ena lasesres. Alor, kan ti ena Belal, nou finn trouve ki sa dipol la ti pozitif. Pozitif vedir lamas delo so la, li dan nou rezion, kan ou ena lamer ki pli so, ou ena plis evaporasion, plis niaz e plis lapli. Alor ki Lostrali ti ena enn lasesres. E si ou get bann informasion set ane, ou pou trouve ki Lostrali aktielman ena bann inondasion. Donk, dipol la inn vinn net a negatif, seki vedir ki dan nou rezion, delo boukou pli fre. Dapre bann exper, variasion dan pliviometri dan Moris, parey kouma dan larezion, li siklik. Otan ki bann observasion lor levolision tanperatir li direkteman atribie a sanzman klimatik, pou lapli, li boukou pli nianse. Quand on regarde les séries de précipitations, par exemple cumulées sur toute l'année, on voit plutôt qu'il y a des fluctuations d'une année à l'autre. Il y a des années où il y a beaucoup plus de pluie, d'autres années où il y en a moins, ou d'autres années où c'est des valeurs autour des moyennes. Donc, ce qu'on observe, par exemple, ici à Maurice, pour le mois de janvier 2025, comparé à l'année passée et à la moyenne, on a des déficits significatifs pour la quantité totale du mois. Mais ça ne veut pas dire que le mois de janvier 2026 serait de même. Il peut arriver que ce soit plutôt une fluctuation dans le sens contraire. Par kont, se dire ek lafors bann lapli ki de plis an plis asosie a deregleman klima. Le changement climatique se manifeste sur les précipitations par des pluies. Quand elles arrivent, elles arrivent avec une forte intensité, ou bien il y a plutôt de la sécheresse, donc des périodes relativement longues avec peu de pluie. Sa kalite sema la, li apele a repet limem, se pou sa ki li irzan etidie sik lapli pou tir bann konklizion apropriye. E azordi, 21 fevriye, nou pe selebre sege. Se enn lokazion pou rann omaz a bann ki inn kontribie pou promouvwar sa lamizik la. Sa albem kaset la, li premie de Kaya, enn albem wit tit avek sertin bann sante ki pou vinn popiler, Mo Lamizik ou ankor Fam dan Zil. E sa sege, se enn lamizik rasta, sa, nou kre par rasta, sa. Rasta ki nou kre sa. Savedir ki ave, nou bizin omwin enn sertin respe kan nou pe zwe lamizik sege. Fer to feel, sa. Fer to feel. Pou mwa, lamizik sege ek rasta, se enn zafer fitir, sa. Kaya, le roi du sege, ti ena enn presantiman ki pou arive, li ti kone ki lamizik la pou al pli lwin. Bann kouma Ras Natty Baby ou ankor Ras Tilang, le group Natir de Chamarel pou pran sime lalimier. Le seggae aujourd'hui est plus dansant que le reggae, e li plis for ki sega dan le sans ki ena enn bas lour e ena azout ritmik de reggae. Me an deor de sa osi, se le tex, parski kom le reggae, le seggae, se de tex angaze. E levolision sege, se extraordiner. Zordi, nou ena sege dancehall, sege hip-hop, e sege melanz avek plizier linflians, sege jazz, sege blues, sege funk, kot nou avoye. Me tousala, nou bizin dir mersi a bann ansien ki milit pou sa lamizik la. Le sege pou konn biento enn nouvo paz so zistwar. Nou anvi vremem travay lor promosion sa lamizik la, mem dan lekol, avek enn proze ki mo met an plas ki apel Sege dan lekol, pou valoriz la transmision du sege opre de bann zenn. Li enn lamizik ki pran nesans kot nou. Li enn lamizik, li enn kouler ki pena ayer, ki vedir to al dan lezot zil, bann la pa fer lamizik la. Le sege pe kontigne so lasansion. Marcus Gad, artis internasional, li ti dan nou pei lan dernie pou anrezistre Laverite. Enn reportaz de Candy Mungra. E dan bann nouvel deor, Lafrik di Sid se premie pei pou akeyir G20. Sa pe deroul lor de zour. Dan so diskour douvertir, Cyril Ramaphosa inn koz lor miltilateralism ek drwa internasional ki neseser pou rezoud bann kriz mondial. Linn osi koz lor divizion ki ena dan G20, notaman lor bann size kouma lager an Ikrenn ek sanzman klimatik. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion meteo Vacoas, bann niaz depi les pe inflians letan lokal par moman. Paralelman, bann kondision atmosferik lor nou rezion pou vinn imid ek instab ki pou favorab a bann formasion bann niaz. Previzion pou prosenn 24 er: pou ena bann lapli lokalize modere dan sidwes. Apre sa, pou ena bann lapli pasazer dan les, lenor, lesid ek Plato Santral. Pou kapav ena loraz. Tanperatir pou varye ant 21 ek 23 degre e lor bann oter ek ant 25 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Demin, tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor Plato Santral e ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou depi les lor 10 a 20 kilomet er avek bann rafal avek lapli. Lamer pou azite avek bann vag lor 2 met 50, mare ot demin 3 er 31, mare bas demin 16 er 38. Soley pou leve demin a 6h05. Nou'nn finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.